Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah wa la hawla wa la quwwata illa billah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nurika as-sari wa madadikal jari wajma'ni bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bih wa bi'ulumi, halaman 137. Di antara penyakit lidah adalah yang kelima, memuji diri sendiri. Dalam hal ini Allah Ta'ala berfirman, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa. Maksudnya, maka janganlah kamu menganggap dirimu bersih, janganlah kamu menganggap dirimu hebat. Bersih baik kalau jangan menganggap diri baik, jangan menganggap diri hebat. Sebenarnya Allah Ta'ala lebih tahu siapakah orang yang lebih bertakwa kepadanya. Amun kita memuji diri kita jarang, Bang. Aku nih alim, aku nih cerdas, jarang, Bang itu. Paling-paling nang calik-calik wah ini aja. Nang betulisan di gambar nih tuh. Coblos lah Haji si anu cerdas dan apakah? Cerdas dan ikhlas, ramputinya. Cerdas dan ikhlas. Sulit mencari ikhlas tuh. Ikhlas tuh sesuatu nang sulit. Al-ikhlas sirrun min asrari. Ikhlas itu rahasia daripada rahasiaku ya Tuhan. Istauda'tuhu fi qalbi man ahbabtu min ibadi. Yang aku letakkan itu rahasia di hati orang yang ku cintai dari hambaku. Ada mudah ikhlas tuh. Ba'amal tuh bila tapandang seorang ujub, bila tapandang orang riya. Nah ikhlas tuh kada memandang orang, kada tapandang seorang, itu ikhlas. Nang dipandang Allah nang begawi, nang dipandang Allah nang manggawiakan Nur Muhammad nang begawi, bisa juga kayak itu. Imam memandang semuaan ciptaan Allah, semuaan gawian Allah, semuaan perbuatan Allah, ikhlas toh. Kada tapandang seorang, kada tapandang orang. Sulit kalau ikhlas tuh sulit. Ini betulisan pilih nomor anu, coblos Haji si anu, coblos Haji Dargum, cerdas dan ikhlas. Jangan dipilih nih tuh orangnya. Muji gawiannya aja sudah kada pas, memuji diri seorang itu. Allah Ta'ala paling ada ketujuh melihat orang nang memuji dirinya, kada ingat di Allah Ta'alanya. Maka di Quran apa? Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa. Jadi kalau kita biasanya jarang memuji diri seorang nih, aku pintar tuh jarang kita nang pandiran biasa tuh.
Cuma nang kada sadar sebenarnya itu masuk kepada memuji diri seorang. Nang kada sadar apa? Memuji paguruan seorang. Tu guruku. Dia ti guru di Gampa tuh luar biasa Sidin. Jarang Sidin mah. Asa hampir ada pengajian Sidin tuh Sidin berkisah tentang kehebatan guru-guru Sidin. Tuh abahku, kuitanku, tuh guruku, nih aku murid Sidin nah. Ada muji diri lah nita. Tuh guruku nita, nih aku murid Sidin. Nah, artinya guruku hebat, murid hebat juga. Tuh abahku nih tuh abahnya hebat nang itu ini aku anak Sidin harap juga. Nah cuma jarang kayak itu sesambungan itu pahami ya. Nah jadi hampir nang kayak itu biasanya bisa juga pangkada, cuma kebanyakan nang kayak itu artinya dari aja atau kita jujur aja dari hati. Nah bila kita nih berkisah tentang kuitan kita nang bangga itu siapa? Padahal kuitan kita sudah dikubur. Kuitan kita sudah dikubur. Nang bangga siapa? Kita. Berkisah kehebatan anak. Anakku ini, anakku ini. Nang bangga siapa? Kita. Nah, kayak apa anakku? Nah, hasil didikanku. Jadi memuji diri sendiri ngaranin itu tuh. Pernah orang bertanya kepada seseorang ahli hikmah, apakah kebenaran yang buruk? Lalu ia menjawab, pujian seseorang terhadap dirinya sendiri. Kecuali kalau dapat izin itu bukan memuji juga, tapi itu memang ada perintah biasanya. Tapi orang-orang itu kada terhijab dari Tuhan yang memandang itu anugerah. Sebagaimana ada hadis ujar Nabi, ana sayyidu waladi Adam wala fakhar. Aku adalah pemimpin paling mulia anak keturunan Adam. Wala fakhra, dan tidak ada kebanggaan di situ. Artinya aku mau ucapkan ini bukan karena bangga, kada, tapi karena tahaddus bin ni'mah, menampakkan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi ucapan Nabi itu lalu jadi dasar, ada dalil dari para ucapan aulia-aulia. Nah ujar Syekh Abdul Qadir Jilani, raqabati apaannya qadami haza, kakiku ini ala raqabati kulli waliyin, atas leher tiap-tiap wali, atas leher tiap-tiap wali. Jadi seluruh wali-wali tunduk waktu Tuan Syekh mengucapkan itu. Waktu Tuan Syekh mengucapkan bahwa Bati Sidin itu di atas gulu setiap wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan biasanya itu memang diucapkan oleh para wali kutub. Para wali-wali kutub biasanya memang diizini untuk mengucapkan itu sebagai bentuk tahaddus bin ni'mah, menampakkan nikmat, bahwa Sidinlah saat itu, saat dimana Sidin berucap, telah dilantik sebagai wali kutub, pimpinan wali seluruh dunia. Maka wali-wali yang di bawah daerah kutub seperti Autad, seperti Abdal, seperti Nujaba, Ruqaba, Rijalul Ghaib, nah itu semuaan tunduk di bawah aturan si wali kutub ini.
Tapi ada juga bang wali-wali nang di luar daerah kutub, disebut wali afrad ngarannya, wali afrad. Itu wali afrad ini di luar daerah kutub, di luar daerah kutub. Ada juga wali itu di luar daerah kutub juga, wali yang disebut Raja Biyun. Raja Biyun ini wali yang hanya menimbul di bulan Rajab. Ada wali, jadi karamahnya, ibadahnya, sandangannya itu di bulan Rajab menimbulnya. Jadi bila bulan Rajab itu pina ada kelainan, kalau ini ada santri bila bulan Rajab pina aneh-aneh, yang bisa wali Raja Biyun itu. Jadi Raja Biyun itu orangnya pina panggaringan atau sebulik-bulik aja, tapi dasar dicari juga bulik itu. Jadi wali Raja Biyun ngarannya itu. Ya, bulan lain biasa aja, tapi bulan Rajab berhebat beribadah, rajin beribadah. Kadang-kadang Tuhan anak meninggikan derajatnya karena ibadahnya kurang, digeringakan Tuhan di bulan Rajab sehingga derajatnya bertinggi. Tapi begitu bulan biasa habis Rajab, hilang segala keistimewaannya tuh pulang. Tinggalah pulang kaina Rajab tahun dudi pulang timbul. Itu Raja Biyun nanannya. Ada juga wali ini wali Malamatiyah ngarannya. Malamatiyah tu wali nang mudil nang bahasa ini nyeleneh. Wali nyeleneh. Artinya nang dicari-carinya benar, saya kira orang tuh benci lawan inya, dihina orang inya, tapi nyari ridha ikhlas karena memang itu jalan inya untuk lebih dekat dengan Allah. Artinya saya kira orang tuh kada cinta lawan inya, saya kira inya tuh kada terhijab lawan makhluk untuk rami lawan Tuhan, menyembunyikan keistimewaannya dengan hal yang aneh. Ada yang bahkan mereka itu berpura-pura gila di hadapan manusia. Nah, itu kedudukan wali-wali itu lain-lain. Hati-hati. Ma'rifatul wali as'abu min ma'rifatin nas. Mengenali wali itu ma'rifatul wali, mengenali wali as'abu lebih sulit min ma'rifatillah daripada mengenali Allah. Kenapa? Karena mengenali Allah itu mudah. Allah laisa kamitslihi syai'. Allah kada sama dengan hambanya. Allah kada sama lawan makhluknya. Allah kada sama lawan sesuatu apapun. Apa nang tabayang, apa nang tapikir, apa nang tahayal, itu lain Allah. Kenal sudah Allah Ta'ala. Ketika kita ada mampu mengenali Allah, disitulah ma'rifat. Al-ajizu anil idrakun, lemah daripada memahami Allah, berarti orang tuh paham tuh tentang Allah, bahwa Allah tuh kada bisa dipahami. Berarti untuk kenal. Bila masih merasa kawa membayangkan Allah, merasa kawa menggambarkan tentang Allah, merasa kawa ini artinya merupakan Allah, berarti kada kenal lagi lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala itu kada kawa diperdapati oleh akal kita. Akal punya keterbatasan. Sebagaimana mata dia diberi Allah kemampuan melihat, tapi punya keterbatasan. Mata kada kau melihat nang terlalu jauh, mata kada kau melihat nang di balik dinding, mata kada kau melihat apa nang ada
di dalam hati. Telinga diberi Allah kemampuan untuk mendengar, tapi ada keterbatasan. Telinga kada kawa mendengar nang terlalu jauh, telinga kada kawa mendengar nang terlalu parak sunging, telinga kada kawa mendengar nang baimbai kada pahamnya. Nah, kayak itu juga akal diberi Allah kemampuan berpikir, tapi akal ini punya keterbatasan. Ngarnya gini makhluk ada kawa pemikirakan nama ulahnya. Cuma bila kita merasa kada mampu mengenali Allah, kita kada mampu memahami tentang Allah, berarti kita paham tuh lawan Allah. Oh Allah kada kau dipahami, nah berarti paham tuh. Kan kada ngalih kalau Allah Ta'ala nih laisa kamitslihi syai'. Tapi kalau wali yakulun kama nakulun, wa yashrabun kama nashrabu, wa yanamun kama nanamu, wa yatazawwajun kama natazawwaju. Orang-orang wali itu mereka makan seperti kita makan, mereka minum sebagaimana kita minum, mereka guring sebagaimana kita guring. Orang wali itu mereka berbini sebagaimana kita berbini. Kadang-kadang banyak pada kita lagi bini. Datu kalampayan. Siapa nang maingkari kewalian sidin? Siapa maingkari? Bini datu kalampayan tercatat 11. Nang tercatatnya tuh. Nang tercatat 11. Tapi orang begini itu beanak wali, becucu wali. Karena Datu Alampayan itu sidin umur 30 tahun berangkat ke Makkah mengaji selama 30 tahun. Nah, kemudian nang ke Madinah 5 tahun anu si Saman. Jadi 35 tahun di Makkah sidin boleh ke Indonesia atas perintah paguruan umur 65 tahun. Nah, lalu diberi sebidang tanah, dia nang dalam pagar situ. Dalam pagar situ ada. Kalau rumah Datu Kalampayan situ tuh. Jadi ngarang sidin tuh artinya apa? Diberi amanah oleh Sultan, pemimpin kerajaan Banjar, sebagai mufti kerajaan, sekaligus sidin itu artinya jadi pembimbing umat. Nah, kayak apa untuk menyebarkan dakwah sidin? Sebenarnya sidin sudah umur 65 tahun. Saya kira menyebarkan dakwah sidin tuh ya Pak, yang sidin lalu bebini itu. Jadi sidin 4 harus bini, bila mati sing tambah bini. Tapi beranak dididik sidin, sebarakan sidin, anak-anak sidin tuh sudah berhasil dididik sidin tuh, kirim ke kandangan Datu Tandiran. Cucu Datu Kalampayan itu Datu Tandiran itu cucu kirim ke mana-mana. Datu Tandiran tuh anak berapa? Datu bedang sanak berlima kah? Datu Tandiran tuh Datu Tandiran di kandangan, Datu Balimau bedang sanak Datu Ahmad Datu Balimau tuh bedang sanak Datu Tandiran juga tuh. Datu Abu Talha di mana tuh? Di Sampit kah? Di mana? Ada juga bedang sanak Datu Tandiran juga tuh di Tenggarong. Ada juga wali barataan, bakaramat barataan. Itu nang dari Saikung bini aja nyar. Nah, dari Tuan Guat ada Khalifah Hasanuddin melahirkan Mufti Muhammad Khalid, terus sampai keturunan ke-8 Tuan Guru Abah Guru Sekumpul. Nah, yuk, ya kan? Dari bini sidin Baiduri. Kalau Guru Sekumpul dari Tuan Guat Cina. Mati Guru Sekumpul pindah ke Cina-Cinaan muha. Karena dari bini Datu Kalampayan nang orang Cina. Ada dari Baiduri, Tuan Baiduri itu bayi si anak
Khalifah Syihabuddin. Nah, Khalifah Syihabuddin ini baisi anak Tuan Syekh Muhammad Tahir. Nah, Tuan Syekh Muhammad Tahir ini baisi anak Tuan Guru Ismail. Nah, Tuan Guru Ismail ini baisi anak Tuan Guru Ahmad Mugni. Nah, Tuan Guru Ahmad Mugni baisi anak Tuan Guru Muhammad Bakhit. Nah, macah terus gitu. Nah, jadi orang lain bini, banyak bini orang wali-wali. Itu tujuan orang bahari itu. Artinya wali ini di mana ciri kewalian itu? Oh, bila wali kada boleh bebini, misalnya nang kaya bubuhan nang tokoh-tokoh agama lain, nang kaya nang gundul-gundul nih toh. Nah, lain gundul nang dihukum no lain. Buan biksu-biksu tuh kan ada boleh bebini, kalau banyak buan pastor kada boleh bebini. Amun orang Islam, tokoh-tokoh agama Islam nih banyak lagi bini. Malahan orang wali-wali tambah bini tambah tinggi martabatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi mengenali wali ini sulit. Bahkan ada wali nang antik. Wali nang antik napa? Sidin sekali makan nang kaya orang 40 makan. Sekali hadap sidin sekali hadap wali aja. Napa sing gencangan makan? Porsi 40 hikong sidin sauran aja mah bisa kan? Bingung kayak apa? Sekalinya sidin ini punya karamat. Artinya napa? Sidin makan. Tahun ini kenapa pian makan nah? Kanyang sidin tuh nah dibagi sidin. Nang kalaparan di sana, set. Nang kalaparan, set. Nah, kirim sidin rasa kanyangnya tuh nah ka ura-ura nang kalaparan. Nang kita kada kau menjangkau. Dan ada pernah kejadian kada percaya ada orang datang umur 40. Artinya kayak seseorang nih. Oh, berapa ikong umur 40 aja, umur 40. Jadi akhirnya begitu dijamu di siapa 40 tuh nang datang saya ikung aja. Maka ada 40 ada di luar tuh, tapi begitu di jamuan makan nang datang saya ikung aja. Mana kakawanan di kamberatan nang sisanya 39 ada ya di kemah aja. Kenapa? Ini tangan giliranku jisidin makan. Kenapa gerang? Karena cukup aku aja mewakili makan. Wali nang ini nih makan nang porsi orang 40 udah sedih makan sidin sorangan. Tuan rumah nih kada percaya. Orang putihnya narai ini aja. Uluh narai, uluh dipercaya. Jadi aja nang si wali tadi kiau hak kakawananku nang 40 dah. Ya kan. Bujur nang lain. Ada percaya leh bahwa inya makan kami kanyang juga. Inya makan kami kanyang. Ada percaya. Akhirnya pak dipukul sana sakit beretaan. Dilukai saikong luka beretaan. Nah, itu ada wali-wali nang kaya itu. Bingung kita kalau alam perwalian nih. Mati ada kitab ngarannya Jami Usulil Aulia ngarannya. Kumpulan dasar-dasar pokok makam para wali itu. Bingung. Mun kita hendak menyelami samudra kewalian toh. Jadi kalau orang-orang wali itunya dasar diizinakan Tuhan, kita ada kawa orang awam nih maitirat seperti Sayyidi Abdul Wahab Sya'rani. Si ada mengarang kitab kandalnya itu ada di rumah tuh. Kayak bejuri itu 2 jilid kayak bejuri. Bayangan kita bejuri dahulu bejuri. Nah, 2 jilid samuaan berkisah tentang sidin saurang. Wa mimma mannallahu alayya
setengah sesuatu nang Allah anugerahkan lawan diaku disiden aku nang ini nih kuliling dunia saben malam. Wa mimma manallahu alayya, setengah nang Allah anugerahkan lawan diaku Nabi Khidir rancak datang mendapati aku disiden. Wa mimma manallahu alayya, setengah nang Allah anugerahkan lawan diaku aku rancak berdapat Rasulullah. Setengah nang Allah anugerahkan lawan diaku bahwa aku mulai lagi halus disiden kada ada takutan kecuali lawan Allah Ta'ala aja. Mulai lagi halus tuh jadi belum lagi aku makrifat lawan Tuhan, belum lagi halus disiden. Nang suasiden bejukung lagi halus umur 7 tahun hanya bejukung di Sungai Nil. Sungai Nil tuh banyak buaya nang anu tuh buaya Nil tuh kenal nang sampai nang 6 meter 7 meter genalnya, dan buaya terganas di sekian spesies buaya tuh. Jadi buaya Sungai Nilnya ada berlima ke 7 ke buayanya nang menyasah jukung sidin. Maliti buaya tuh namanya nyasah jukung sidin. Tajuni sidin buayanya disasah sidin bukah buaya. Karena disah ada takutan di hati sidin selain pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini nang kebenaran hadis nang siapa takut lawan Allah, Allah jadikan di hati makhluk lain takutan lawan inya. Belum ma'rifat lagi tapi sidin sudah. Nah, ada takutan lain pada Allah Ta'ala. Belum lagi dapat ma'rifat nang ma'rifat zauqiyah, ma'rifat lagi halus tuh orangnya. Tuh ada kitabnya namanya Lataiful Minan ngaran kitabnya nih tuh. Boleh. Mana dasarnya, mana Qur'annya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Adapun dengan nikmat Tuhan engkau fahaddits, habarkan. Asal bujur-bujur tujuannya tahaddus bin ni'mah, bukan tazkiyatun nafsi, bukan memuji diri. Ada. Tapi ini tipis pang ini. Bagi kita yang masih dikuasai syahwat nafsu berat. Tahaddus bin ni'mah, menghabarkan dengan nikmat, artinya nang dipandang tuh nikmat Allah, nang diganang tuh nikmat Allah. Ini Allah nang memberi nikmat lalu ku habarkan. Mana ada lagi diri nang dihabarkan tuh nikmat Allahnya. Kada ada lagi hadzun nafsi di situ, kada ada lagi jatah diri itu, kada ada. Nang jatah diri napa? Bangga, senang, ada sombong, angkuh, ada di situ. Nang dipandang tuh ini adalah nikmat Allah dan Allah menyuruh menghabarkan. Tapi kayak kita nih ketika dapat nikmat ingatlah Allah Ta'ala. Kadang-kadang kita dapat nikmat ini karena kepintaranku, karena kepandaianku, karena kebisaanku berdagang, payo, wajar aja payo, aku pang ahli marketing, wajar aja. Artinya napa aku nang kayak ini? Karena aku pintar, karena aku. Kadang-kadang kita ingat tuh langsung coba aja, periksa aja. Bila kita dapat nikmat, kita ini kadang mengganang Allah, kada ingat lawan Allah, nang kita ingat diri kita. Dapat duit, kada ingat kada sebenarnya Allah nang memberi kita duit nang ini. Allah nang membuka akan hati orang sekira datang materi kita duit. Itu sebenarnya itu toh. Tapi kita kada ingat di Allah Ta'alanya. Nang ingat napa? Bagian diri kita, entah itu sombong, entah itu merasa harap, entah itu merasa bangga, dan nang tak pikir napa? Nyaman nam tegaran aku. Nah iyalah, nyaman nam tegaran aku.
Nah itu jadi berbahaya kayak kita orang awam nenek. Menurut orang wali itu nafsu itu udah sebujur ditekan buannya sudah. Orang wali itu bujur-bujur sudah tahap nang takhalli, pembersihan nafsu dari sifat-sifat nang kotor, ujub hilang, sombong hilang, hasad, dengki melihat orang dapat nikmat hilang. Nah, bersih nafsu orang tadi. Lalu mereka masuk ke tahapan tahalli, menghiasi diri dengan sifat nang dikatujui Tuhan. Itu tahalli ngarannya. Nah, bila sudah tahapan tahalli itu kita lewati, nah hanyar dapat tajalli, nampak Tuhan pada segala nang dilihat, nang dirasa, nang didapat, dapat nikmat, nampak Tuhan yang memberi nikmat. Nah itu orang tajalli Tuhan sudah lawan hatinya. Ada ijazah guru sekumpul. Dan ini tarikat Faqih Muqaddam. Ini tarikahnya Faqih Muqaddam. Kalau Faqih Muqaddam membaca ini 100.000 saben hari. Dan kalau kita ada usahakan saben hari. Ini jasa guru sekumpul. Siapa hendak bersih hati dari sifat-sifat tercela, dan Allah akan mempakaiani hatinya dengan sifat-sifat terpuji. Artinya bagi orang yang hati kotor, Allah akan bersihkan hatinya. Dia dapat tahapan takhalli kena. Takhalli. Bagi orang yang sudah hatinya bersih, hatinya akan dihiasi dengan sifat-sifat terpuji. Tahalli ngarannya. Nah bila sudah tahalli ini dijalani hadangiha tajalli dapat. Karena tajalli ini buahnya. Kalau tahalli masih usaha hamba, tapi memang taufik Allah Ta'ala juga bang, pertolongan Allah Ta'ala juga bang. Tapi ada gerak dari kita dahulu juga. Takhalli. Nah, kita berusaha bersihkan hati dari sifat-sifat nang Allah kadang-kadang ujub, sombong, hasad, dengki, macam-macam, cinta dunia. Nah, dan itu bila sudah bersih, ibarat orang tuh sudah mandi, hanyar di pakaian nih. Kayaknya nama makaiannya Allah Ta'ala juga. Amun awak rigat kayak apa orang nak mempakaiani, kayak pengantin toh. Maulah dipakaiani bila masih rigat, mau. Nah jadi dipakaiani, nah bila sudah berpakaian, berhias hati dengan sifat-sifat terpuji, hadangiha, tajallinya datang kena. Nah usahanya macam apa? Nah salah satu amalan yang diijazahkan guru sekumpul adalah membaca La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebanyak 360 kali saban hari. Tinggal mengamalkan yang lagi. Walaupun kita kada berguru, walaupun kita kada bisi guru mursyid, guru nang membimbing kita. Walaupun kita kada bisi guru nang mursyid nang membimbing kita untuk ma'rifat, tu Allah kainan nang mano. Bisa melalui perantara Rasulullah, bisa juga wali-wali yang sudah wafat, bisa juga. Karena ini tarikahnya Faqih Muqaddam. Ini tarikahnya Faqih Muqaddam. Zikir tarikat Faqih Muqaddam. Faqih Muqaddam ini wah, luar biasa dalam manakibnya itu. Ujar nang artinya dalam riwayat dikatakan
napa Fakih Muqaddam nih di antara karamat sidin tuh sampai nang 70 kali samalaman rohani itu naik ke Lauhil Mahfuz. Luar biasa. Sampai ada seorang murid sidin Balhab ngarannya melihat Fakih Muqaddam turun dari langit membawa cahaya. Nah, cahaya. Jadi ujar namun apa guru cahaya nampian bawa tuh, ujar Fakih Muqaddam ini cahaya ma'rifat, aku ambilakan sudah dari langit. Artinya orang-orang bernisbah kepada Fakih Muqaddam ada perlu ibadah susah-susah, ada perlu ibadah nang ngalih-ngalih, ada perlu nang betapa di guha, ada perlu betapa di atas gunung, ada perlu amalakan aja tarikat Fakih Muqaddam kena sit dapat tuh ma'rifat. Kita ini jadi nyamannya aja kalau takoni santri soal ulangan tuh anak nyaman anak ngaleh. Nah, anak nyaman kalau sama jalan ma'rifat tuh ada nang nyaman ada nang ngaleh. Aman tarikat nang ngaleh itu orang pegawai, ujar gurunya ika ampeh jadi pegawai, orang pedagang ika ampeh jadi pedagang. Kalau tarikah Fakih Muqaddam nih, tarikah Fakih Muqaddam nih apa ada ngalihnya nang pegawai tetap pegawai, nang pedagang tetap pedagang. Aina bila sudah samalakan Tuhan tahu nang mana nang maulah inya tahijab nih tuh aina Tuhan yang membuangakan hal-hal nang cagaran inya tuh terdinding kada bisa sampai ma'rifat lawan Tuhan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saben hari 360 kali saben hari, insyaallah hati itu bersih kaina. Hati itu bersih lawan akan dihiasi dengan sifat-sifat terpuji, sabar, syukur, ridha, syauq, rindu lawan Allah kaina. Hubbullah, cinta lawan Allah. Komplit bang di situ tuh. Ada zikirnya, ada salawatnya. Ya Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ketahuilah bahwasanya memuji diri sendiri itu adalah mengurangkan daripada harga dirimu di sisi manusia. Tawakan nurang narai dan menyebabkan turunnya kemurkaan Allah Ta'ala. Apabila engkau mau tahu bahwa pujianmu terhadap dirimu sendiri itu tidak menambah martabatmu di sisi orang lain, coba engkau lihat ketika ada orang lain yang memuji dirinya sendiri di hadapanmu. Ayo Pak, ada juga kamu mendengar ada kawan di hadapan ini kamu, aku ini pintar, aku ini bungas, aku ini payo. Ada juga mendengar ada juga tawakan nurang narai. Ia menyebut-nyebutkan kelebihan pangkat dan hartanya. Coba engkau rasakan betapa beratnya hatimu menerima ucapannya. Seakan-akan engkau menerima suatu bebanan yang sangat berat. Setelah itu lidahmu akan mencacinya. Sebaik saja ia berpindah dari sisimu. Begitu orangnya hilang di hadapan, ada sambutan lagi, ada pintar itu. Macam-macam. Nah, jadi pengarang. Nah, yalah. Begitulah halnya apabila engkau memuji dirimu sendiri di hadapan orang lain, mereka sebenarnya mencela engkau di dalam hati mereka. Ketika engkau masih berada di hadapan mereka, kemudian mereka akan mencela engkau pula dengan mulut apabila engkau telah berpindah dari sisi mereka. Nah itu kayak itu juga orang
bila seorang memuji lawan diri seorang itu. Nah kemudian melaknat. Para jemaah sekalian, insya Allah pada malam Kamis ini kita akan mengadakan peringatan agung Isra Mi'raj baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana malam Kamis ini bertepatan dengan 27 Rajab, sekaligus kena haul yang ke-19 Abah Guru Sekumpul. Masalah konsumsi majlis yang menyiapkan. Masalah konsumsi majlis yang menyiapkan. Bagi jemaah nang lakas datang, insya Allah warga-warga sini telah menyiapkan rest area, warung-warung gratis, insya Allah. Nah jadi malam Kamis ini, dan insya Allah akan kita bacakan, kita riwayatkan hadis tentang keutamaan hari 27 Rajab itu, keutamaan puasa. Mudahan kau puasa karena siangnya santri, karena ini riwayat hadisnya dari Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani. Nah, ini kita bacakan sanad hadisnya, kita bacakan riwayat kita sampai ke Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani, Tuan Syekh Abdul Qadir dari Guru Sidin sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kemudian bagi nang kawa melanjutkan puasa 3 hari, Kamis, Jumat, Sabtu bagus lagi, karena sebagaimana riwayat dalam kitab Ihya itu sama puasa 700 tahun. Nah jadi kita insya Allah malam Kamis ini malam nang agung, karena malam tanggal 27 Rajab pas benar dah kita mengadakan peringatan agung Isra Mi'raj baginda Nabi SAW. Kemudian sekaligus haul Abah Guru Sekumpul. Jadi bagi jemaah bini-bini nah hendak menggini, insya Allah bisa aja kami terima kasih, dan kami terbuka terima kasih hendak menggini tenaga, hendak menggini duit boleh juga, tapi kami kada membagi amplop dan kami kada beintaan lah. Kita majelis kada beintaan, kita majelis kada membagi amplop kada. Insya Allah bagawian pagi Selasa menyembelih sapi, menyembelih sapinya. Artinya ada sapi nang disembelih. Cuma kalau kena di lapangan kena aku tambahkan hintalo aja, ada rezeki pian tuh sapi. Nah, jadi kalau kena didengar aja je nyembelih sapi, aur hintalo aja je. Nah, hintalo tuh ayam saikungan lagi. Tapi bila anak daging sapi pada ada aja. Kalau anak mar saya makan daging sapi aja misalnya, makan hintalo pada, atau buhur mengkawan yang dihiga kalau ada. Dan bagi bebini yang hendak menggini membungkus nasi mulai hari Rabu bungkusnya. Kira-kira jam 11 atau jam imba juhur bisa juga. Insyaallah. Fa ya ayyuhar rajul minhu syafa'atan sallu